Цӕгат Ирыстоны фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ базонгӕ уыдзысты сӕ рагфыдӕлтӕ, аланты культурӕ ӕмӕ ӕвзагимӕ. Республикӕйы уыдзӕн этнолагерь 2010, зӕгъгӕ, сӕрдыгон культурон-ахуырадон курс. Уазджытӕ ссӕудзысты Гуырдзыстон, Ирланди, Турк ӕмӕ Сирийӕ. Уый тыххӕй агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты министр Цуциты Аслан. Этнолагеры фыццаг рад ахӕсдзӕн дыууын фарӕстӕм июлӕй цыппӕрӕм августмӕ, дыккаг рад фӕндзӕм иуӕндӕсӕм августмӕ. Министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй дзы ирон фӕсивӕдӕй архайын бафӕндыд 40 азты. Цӕрынц ӕндӕр бӕстӕты ӕмӕ Уӕрӕсейы алы горӕтты. Мадзалы архайджытӕн Цӕгат Ирыстон бацӕттӕ кӕндзысты цымыдисаг экскурситӕ, музейтӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы рӕсугъд бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма сын сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ирон чъиритӕ фыцынӕй, зарынӕй ӕмӕ кафынӕй. Ацӕудзысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Этнолагерь фыццаг хатт сарӕзтой 2015 азы.